black tie elegant affair by Auntie Donna. So, mi tie inna mi bag. Mi tie inna mi bag. If mi haffi wear it, mi wear it. But mi nuh even know how fi tie di tie. A borrow one tie from yuh husband. Mi did a go buy one likkle one weh yuh hang up round yuh neck. But mi think him have dat, him nuh have dat, him have di long old tie, and a last minute mi go tek it out. So, see? How mi look, mi Donnas? Mi a gwaan wid miself? Yeah, mi tell unu seh mi wear dat dress already. Yeah. But a fi mi, yuh know. So true I never borrow goods, mi entitled fi wear it 15, 20, 30, 100 time. Again and again and again. Unu a go tired fi see mi in deh. Yes. So anybody who tell mi seh mi nuh have no clothes, thank yuh.